Dobar dan. Evo nalazim se sa jednom vrlo mladom osobom, lijepom osobom, kandidatkinjom za gradsko vijeće Tuzla. Hoćete nam se predstaviti? Dobar dan, Čika Valter, moje ime je Selma Čatibušić. Dobar dan svima ostalima, moje ime je Selma Čatibušić. Ja sam članica predsjedništva Platforme za progres. Trenutno sam i kandidatkinja na lokalnim izborima za gradsko vijeće grada Tuzle na poziciji broj 2. Ono što mogu reći o sebi jeste da sam trenutno na završnoj godini Pravnog fakulteta Univerziteta u Tuzli, dugogodišnja aktivistkinja i volonterka, autorica jedne knjige Heroj Sjenke koja govori o mladim ljudima koji svakodnevno mijenjaju svoju lokalnu zajednicu i nekako, evo, prvi put aktivno u politici sa željom da se desi neke promjene. Malo o stranci. Pa Platforma za progres je za mene jedina alternativa kada je politička opcija u pitanju. Ono što mogu reći jeste da sam prvenstveno pratila kampanju profesora doktora Mirsada Hadžikadića i prepoznala u njemu ličnost koja zaista se razlikuje od ostalih političara koji trenutno su na vlasti i tako se pomalo uključivala u politiku i onda kada se oformila zvanična Platforma za progres, uključila sam se u platformu i eto, danas sam i član predsjedništva. Vidim, vrlo si aktivna. Zajedno smo se družili u vrijeme, u zadnju godinu i pol. Svuda se vidiš, Banja Luci, Sarajevu. Hoćeš malo o tom reći? Pa da, Platforma za progres je zapravo pravila proteste, odnosno protestne šetnje u cijeloj skoro Bosni i Hercegovini, da tako kažem, različitim bosansko-hercegovačkim gradovima. Sarajevo, Tuzla, Banja Luka, Mostar, Goražde, Brčko i nastavljamo dalje sa protestnim šetnjama. Bila sam na svakoj protestnoj šetnji, ja sam ona zajedno sa kolegicom Almom sa megafonom koja galami i čita stvari sa transparenata u želji da se konačno narod probudi i da nešto se desi u našoj državi. Vidim tu značkicu, je li to srebrna ili je zlatna? Jeste, ova je srebrna, imamo zlatne i srebrne. To je projekat koji smo mi u Tuzli konkretno pokrenuli i eto sada je zaživio u cijeloj platformi. Šta vi i vaša stranka nudite ako prođete u gradsko vijeće, kako tu sve da se ponašate? Pa prvenstveno moje kolege i ja ćemo se zalagati za transparentnost, to jeste transparentan rad u gradskom vijeću. Neke od inicijativa za koje smatram da su neophodne našem gradu, o kojima non stop pričam, evo kada su mladi u pitanju, to je biblioteka ili prostor za učenje koji će raditi 24 sata, da studenti mogu i tokom noći učiti jer većinom studenti uče tokom noći. Zatim sa željama, to jest inicijativama da se mjesnim zajednicama vrati njihova ingerencija. Znamo kakvi su problemi sa statutom grada Tuzle i sve to, međutim smatramo da treba da se desi ta decentralizacija i da mjesne zajednice pripadaju ljudima u mjesnim zajednicama. One su također veliki potencijal. Mi smo neki dan bili na primjer u mjesnoj zajednici Slavinovići koji je jedan veliki prostor, ljudi nemaju pristupa jer je ključ pod gradom, a ljudi bi trebali iz mjesne zajednice da budu tu, da pristupe toj mjesnoj zajednici, da borave tu ukoliko smatraju da je to potrebno. Dalje od nekih stvari za koje bi se lično zalagala jesu inicijative koje se tiču kulture u našem gradu. Ja razumijem da neke mjesne zajednice poput Obodnice, Doknja, Breški nemaju čak ni pitku vodu. I to su neke osnovne životne potrebe, međutim smatram da ujedno se treba zalagati i za kulturu. Razumijem da ljudima vrlo često kojima nedostaju te osnovne stvari nije do kulture. Međutim, smatram da je ulaganje u kulturu, ulaganje u budućnost. Kao što je naš nosioc liste Trečko rekao, Tuzla imala simfonijski orkestar u prošlosti. Zašto to ne bismo pokrenuli? Atina je grad koji je nedostatak svoje infrastrukture prekirio, da tako kažem, muralima, od toga napravio neku turističku atrakciju. Zašto mi ne bismo u gradu Tuzla imali, na primjer, mural Mirze Delbašća? Onda, iako sam sama aktivistkinja i volonterka i taj rad po definiciji jeste besplatan, ono što je činjenica je da on nije vrednovan i to je nešto što me žalosti i smatram da uvođenjem volonterske knjižice na nivou grada gdje će mladi volonteri upisivati svoje volonterske sate i pri tome dobijati možda dodatne bodove pri prijemu na fakultet, pri sticanju zaposlenja bi značilo veliki pomak
u našoj bodovanju. lokalnoj zajednici. Vi ste mlada osoba, politiku tek ulazite. Šta je za vas demokratija? Po mom, demokratija je samo izlazak na izbore. Pa, ja bih se jednim dijelom složila, u jednom ne. Evo, na primjer, demokratija po svojoj definiciji predstavlja volju većine. Da li trenutačno stanje kada je u pitanju izlazak na izbore, da li je to volja većine ili to je ipak volja jednog dijela stanovništva. Dalje, izlazak na izbore, ono što se dešava u našoj zajednici, kako i našim lokalnim, tako i široj zajednici, jeste da su ljudi vrlo često ucijenjeni, da mora izaći glasati, zaokružiti ili staviti ksić za neku osobu. Demokratski. To onda u tom slučaju oni glasaju, ali ne biraju. To jeste ne biraju svojom voljom. Spomenula sam već mjesne zajednice i vraćanje njihove ingerencije. Demokratija bi bila po meni da jednim dijelom izlazak na izbore u puno masovnijem broju, ali da se nekako osigura taj izborni proces i da ljudi glasaju po svom sopstvenom nahođenju za ljude za koje žele da ih predstavlja, a ne da ih neki poslodavac ucjenjuje njihovim radnim mjestima. Malo prije spomenula mjesne zajednice. Ja mislim da je tu demokratija, zato sam malo provokativno nastupio. Znači, demokratija i zakoni, rad mjesnim zajednicama, rad u društvu, o tome malo da mi kažu. Pa da, svakako, već sam spomenula mjesne zajednice i kako smatram da je potrebna ta decentralizacija, da tako kažem, da ljudi u mjesnim zajednicama jednostavno odlučuju zapravo šta žele da se konkretno dešava u njihovim mjesnim zajednicama, na koji način, za koga oni trebaju da glasaju za koga smatraju da treba, ali smatram da se ta stvar može urediti tek nakon što se riješi taj cjelokupan problem oko statuta grada Tuzle. Većina predizbornih obećanja se ne ispunjava. Da li je interes samo lična primanja poslanika i vijećnika prioritet? Pa ja mogu za sebe reći da ja nijedno obećanje neću davati, uvijek znam se nažaliti na tu stvar da ja se ne kandidujem za Djeda Mrazicu, nego za buduću vijećnicu i ne mogu stvarno obećati koliko ne desi se da neka inicijativa prođe zato što nije bilo volje većine, jeli, upravo o tome u vijeću. Ono što mogu obećati jeste da će se zalagati, kao što sam to do sad radila kroz aktivistički rad, ukoliko prođem u to vijeće jednako, čak i više, što se kaže, popet ću im se na glavu dok neke dobre inicijative ne prođu. Tako da, da li su konkretno paušali ili isključivo lični interesi, ja mogu govoriti u svoje ime, a to je da smatram da koliko god to bilo onako kliše zvučalo, ja zaista vjerujem u ovu promjenu i zaista vjerujem da promjena kreće od nas samih i da je konačno došlo vrijeme za neke nove, neokaljane ljude koji su pokazali to progresivno djelovanje, taj proaktivan rad kroz djelovanje, ne znam, u svojim lokalnim zajednicama, kroz aktivizam, isto tako da nastave taj rad da obavljaju u vijeću. Na posljednjem popisu 50,4% su žene. Da li su žene ravnopravne, kako na izborima, tako i u društvu? Za mene su žene itekako ravnopravne. Neko moje subjektivno mišljenje, smatram da smo vrlo često... Ja mislim da nisu. Ja kažem, šta ja smatram? Da bi trebalo biti. To jest da su žene ravnopravne u tom smislu da mogu da povuku jednako kao i suprotan spol u svakom segmentu života. Nažalost, slučaj je i ono što je činjenica jeste da pogotovo kada je u pitanju politika i drugi segment društvenog djelovanja, žene nisu ravnopravne. Žene su vrlo često samo kvote na listama, nekako izbačene, eto da se prikažu da su one tu, ali ne dešava se da one prolaze. Jako rijetko se dešava. Ono što smatram da je isto tako jedan od problema jeste što žene ne glasaju za žene, onda i što muškarci ne glasaju za žene, zatim što stranke na neki način žele ženu prikazati kroz muškarca. Evo gledamo i naše, da tako kažem, ove bilborde političke i žena je obučena
skoro jednako kao muškarac, nekako da se uklopi u tu cijelu sliku. Vrlo često su to, ne znam, bijele košulje, crna odijela, ne dozvoljava im se da imaju neku svoju individualnost i da pokažu zaista snagu i toj šarenoj haljini da one to mogu i da one to hoće. Onda prema još, ako bi se smjela dotaći, prema jednom istraživanju UN Women Švedska kažu da se žene, na primjer, interesuju isključivo za socijalnu politiku, dok se muškarci interesuju za ekonomiju, za infrastrukturu. To su sve stereotipi. Stereotipi koji svi sami moramo početi razbijati i djelovati sistemski. Znaš li koliki je dječji dodatak? Dječji dodatak? 23-4 markića. Kakav je status žena na konkursima, na rađanju? Ja, pa zato kažem, jel su ravnopravni? Pa naravno da, mislim, budemo realni, vrlo često kad žene žele da se zaposle, kaže im se da, u stvari postavi im se pitanje da li se planiraju porađati i što je totalno onako diskriminatorno, mislim, naravno da većina žena, u ostalom, to nije stvari koje se trebaju pitati, neka žena možda želi da postane majka, neka ne želi i to je sasvim u redu. Da smatram da itekako svi zajedno, ne samo u Bosni i Hercegovini, u našoj zajednici, u cijelom svijetu su žene nekako na marginama, ali naše je da to mijenjamo. Ajmo poruku za žene, šta bi vi poručili ženama? Žene, glasajte za žene. Ne za glasanje, onako općenite poruke. Nemojte nikad sumnjati u sebe u bilo kom segmentu, jake ste, hrabre ste, nemojte osuđivati druge žene, nemojte biti te dežurne kritičarke drugih žena, nego se ujedinite i sa ženama i sa muškarcima i dozvolite da ta vaša sposobnost dođe na vidjelo, jer vi niste samo žena, vi ste dio ovog društva i vi možete ovom društvu pomoći. U Tuzli je. Bio sam na jednom forumu, 11 žena je bilo prisutno o ženskim pravima iz 11 različitih stranaka. Kako tu da sklope zajedništvo? Pa upravo to, ja sam bila neki dan na jednom okruglom stolu, mislim da je bilo čak i više političkih stranaka i više različitih političkih stranaka. To je po meni vrlo jednostavno kako riješiti. I kada te žene, ako mogu da uđu u vijeće, i stvari koje se tiču, koje sad tako kažem, gdje su prioriteti žene, to jeste gdje su njihova prava nekako u fokusu, trebaju da se ujedine bez obzira pod navodnicima na taj stranački dres, da jednostavno glasaju po svom nahođenju, pa ukoliko je to... I muški ego. Pa to svakako. Ne, muški ego, mislim, to je jedan po meni fenomen koji, baš koliko se pokaže da mi to možemo, neće moći doći do izražaja. Evo, ti si mlada osoba. Šta učiniti da se mladi više zainteresuju za politiku? Šta učiniti? Prema istraživanju kažu da mladi u Bosni i Hercegovini ne izlaze u neku veliku razliku, ne izlaze u, kako da kažem, u velikoj razlici u odnosu na mlade iz Evropske unije na izbore. To je neki procenat do 50%. Međutim, smatram da je jako bitno da mladi u Bosni i Hercegovini više izađu na izbore. Ne samo da izađu na izbore, nego da, evo, kampanja je trenutno toku. Mladi trebaju da se obrazuju, da se informišu ko su ti ljudi za koje će oni glasati. Malo da ukucaju na internetu, da pročitaju o njima. Da shvate da politika nije samo parlament, parlamentarna skupština, vijeće grada i tako dalje. Politika je sve što nas okružuje. Ukoliko se ti ne baviš njome, ona se bavi tobom. I na kraju krajeva naša sadašnjost, a i naša budućnost ovisi o svemu tome. Kroz nevladne organizacije i kroz razne kampanje pokušava se povećati ta svijest da mladi trebaju izaći na izbore, da trebaju da se zainteresuju o politici. Međutim, smatram da svaka od nas, svaka mlada osoba mora da shvati da ukoliko želimo ostati u ovoj zemlji, ukoliko želimo da nam ova zemlja da jednake prilike, bez obzira na neko stranačko opredjeljenje koje ne bi trebalo biti u fokusu, da moramo svi preuzeti odgovornost i ukoliko vidimo da na tim kandidatskim listama nema ni jedna osoba kojoj bismo voljeli dati povjerenje, da onda mi sami preuzmemo odgovornost i da se kandiduju. Većina političara, a i kandidata na listama
I nemaju povjerenje toliko u mlade. Kunu se u mlade spominju, ali na listama su sve ispod 10. mjesta. Jedino je kod vas, čini malo drugačije. Pa, kažu ona meni rečenica koja, ajde ovako narodski rečeno, pravo ide na živce, jeste to kad se kaže na mladima je budućnost i onda kad se da šansa mladoj osobi da preuzme neku odgovornost, da preuzme kormilo, onda kažu, ma nemoj ti još, ti si mlad ili mlada. Platformi za progres, boga mi mladi su zastupljeni puno i stavlja se fokus. Konkretno u predsjedništvu same stranke od 15 članova, 5 članova su osobe ispod 30 godina. Na našoj kandidatskoj listi mladi su 40 i više posto. Ukoliko želimo, zaista vjerujemo u mlade, to moramo pokazati i brojevima na listama i u organima same stranke da kažemo, eto, izvoli preuzmi odgovornost, ne znam, stani na čelo nekog organa, nekog tijela, u svakim ekspertnim savjetima su mlade osobe. Tako da smatramo da u tom smislu platforma za progres itekako razlikuje i nadam se da će se i ostale stranke ugledati na ovu dobru praksu tome. Malo prije sam ti pomenuo žene u 11 stranaka, tako su ti mladi u 11. Da li bi mladi trebali imati neku svoju organizaciju, svoju stranku, tako nešto? Pa ja vrlo često, iako sam kandidat, možda ne bi ni trebala te stvari da spominjem, ali ja nemam problem s tim. Smatram da bi čak i voljela da su kod nas liste i otvorene, što da ne, da nisu ovako zatvorene, da se može glasati za različite ljude iz različitih stranaka, jer zaista vjerujem da u svakoj stranci imaju odličnih ljudi. Konkretno, eto, mlade osobe iz drugih stranaka za koje ja smatram da su jako dobri i progresivni omladinci. Ne smatram da bi trebali konkretno neku novu možda stranku oformiti, ali da se ujedine u taj neki mladalački blok, da tako kažem, da zastupamo svoje interese, jer ko najbolje naše interese može zastupati nego mi sami i ko najbolje može razumjeti naše probleme i naše potrebe smo mi sami. Ali isto tako, koliko zahtijevamo neka prava, moramo biti spremni da preuzmemo neke obaveze. Treba li ograničiti mandate? Ja smatram da treba ograničiti mandate. Znači, zašto smatram da treba ograničiti mandate, pogotovo kada je gradonačelnik ili gradonačelnica u pitanju, jeste što smatram da ljudi koliko god da su i dobri i da nakon 2 mandata, nakon tih 8 godina, oni jednostavno ne mogu imati tu svijest da treba nešto novo, da nešto drugačije i smatram da jedino tako što će dolaziti neki novi ljudi, može se stvarno desiti može desiti do toga da dolaze neke nove promjene, progresivnija djelovanja, jer ukoliko ustoličimo neku osobu 20 i više godina, ne vidim da ćemo nešto se pomaknuti puno koraka naprijed. Šta poručiti mladima? Kako da ne odlaze nam, da ovdje prave svoje karijere, jer i mogu praviti, nije ni to inostranstvo baš. Pa ja ne samo da bi preporučila nešto mladima, poručila stvari, nego i državi cijeloj sistemu. U redu je da mladi ljudi odlaze vani, da se obrazuju, da se školuju, da kupe ta znanja, ali sistem mora raditi na tome da vraća te ljude, da ta sva stečena znanja na, ne znam, možda nekim evropskim ili svjetskim univerzitetima implementiraju u svojim lokalnim, a i svojoj široj zajednici. Tako da mladima poručujem da pokušaju u svojoj državi nešto raditi, da preuzmu odgovornost, a isto tako svi zajedno moramo raditi da ovaj sistem počne da profunkcioniše i da ne gleda samo kako mlade ostaviti po strani, pustiti, nego kako mlade ne samo zadržati, nego vratiti u Bosnu i Hercegovinu. Nisam čuo na kojem je mjestu sama. Ja sam na kandidatkinja za gradsko vijeće, platforme za progres, pozicija broj 2. I na kraju poruka za birače, da biraju, da iziđu na izbore, da se pridržavaju mjera. Poruka za birače jeste nemojte samo glasati, nego birajte. Izađite na izbore, poštujte epidemiološke mjere, ne znam kako će CIK napraviti 15. novembra, na koji način će se glasati, da li će se morati malo veći redovi vjerovatno praviti, duže se čekati, ali nemojte odustajati. Znači, oni koji
koji tu moraju biti, on će glasati, on će ostati do kraja dana, a oni koji stvarno žele neke promjene, ostanite tu do kraja, ne dozvolite da niko glasa umjesto vas, jer vaša uloga je trenutno vaše najveće i najjače oružje. Selma, želim ti najbolje, nadam se da ćemo te vidjeti u gradskom vijeću. Hvala. Hvala i te. Hvala, moćka Izom.